Air terjun Parangloe, misteri keindahan air terjun di Kabupaten Goa. Waktunya berpetualang, ke lokasi ini jalanannya pun berbatu dan masih berupa tanah. Kamu harus melalui trekking yang menanjak dan berbelok-belok. Namun sangat puas jika sudah sampai dan melihat pemandangan air terjun Parangloe seperti di nirwana. Keindahan aliran airnya yang berundak-undak dan bersih dihiasi tebing batu yang tinggi nan menawar.